Tékniku bee Timor-Leste Empresa Públika sei hadi'a hikas kanu kanalizasaun bee ne'ebé kotu iha área Becora, bainhira projetu alargamentu estrada finaliza ona. Relasiona ho komunidade Becora sira-nia preokupasaun kona-ba kanu kanalizasaun bee ne'ebé kotu durante fulan tolu ona, nune'e sira labele asesu bee moos ho di'ak, Diretór Operasaun no Manutensaun BTLP hateten, bainhira kompañia finaliza ona projetu alargamentu estrada sira sei monta fali kanu kanalizasaun bee moos ne'ebé kotu. Tuir diretór ne'e, durante kompañia ne'ebé responsabiliza ba alargamentu estrada ne'e la iha koordenasaun di'ak ho BTL, tanba ne'e mak tesi kotu kanu kanalizasaun bee, hodi fó impaktu ba komunidade balun la asesu bee moos. BTL nu'udar empreza públika ida ne'ebé mós substitui husi Ministériu Obras Públikas, i ita servisu hamutuk iha planu integradu duni, hamutuk ho Obras Públikas, liuliu kona-ba bee, estrada no drenajen i eletrisidade, ita hamutuk iha área ne'ebá. Maibé servisu kona-ba atu oinsá para atu mellora iha área ne'ebá ne'e, ne'e ita depende mós ba iha ita-nia kompañia. I liuliu mós ba hanesan servisu hamutuk ho enjeñeiru kompañia, no mós ba enjeñeiru Obras Públikas nian. Oinsá para atu bele aselera servisu ne'e para hodi ne'e, husi bee ho eletrisidade bele aliña servisu sira-ne'e no mós bele la'o tuir. Maibé hakarak atu hatete katak ita-nia kanu existing sira-ne'e, foin daudaun ne'e ita-nia kompañia suru sai hotu ona. Suru sai hotu ona, para atu muda fila fali ita-nia kanu ne'e ba iha drenajen nia sorin. Tanba ne'e maka husi parte BTL, ita hein hela kuandu kompañia komesa halo ona konstrusaun estrada ne'e, i halo ona drenajen, mak foin ita aliña ita-nia kanu sira-ne'e ba iha drenajen nia sorin. Hodi nune'e para ita bele fornese bee ne'e ba iha ita-nia komunidade sira. Aleinde ne'e, kauza husi kanu kanalizasaun bee ne'ebé kotu, rezulta mós bee sulin estraga de'it iha estrada, no halo bee nalihun fali iha estrada klaran, hodi difikulta mós movimentu transporte sira. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.